Hola, buenos días. Hoy vamos a aprender a hacer este avión que vuela alto y mucho y también se puede hacer como boomerang. Pues bueno, vamos a empezar a hacerlo. Primero vamos a doblar la hoja a la mitad, que las esquinas estén bien acomodaditas. Lo abrimos, luego lo vamos a voltear. Luego en la línea debes que hacer como un triángulo y doblarlo y que parezca un triángulo. El otro igual. Luego lo bajamos. Y lo doblamos y luego otra vez lo que hicimos al principio, que fue doblarlo y hacer un triángulo. Con el otro igual. A ver, aquí no me salió tan bien. A ver, ya lo corregí. Entonces luego abrimos la ala y le doblamos a la mitad. Bueno, no a la mitad. El triángulo, ya van a ver la línea, y esa se la deben que doblar aquí. Y la otra igual. Luego ese triangulito que está aquí, o diamante, pues lo subimos. Luego lo doblamos, que el triángulo quede por afuera, no por dentro. Si no, no va a poder volar bien. Y ahora hasta esta esquinita lo debemos que doblar. Y así. Luego la otra igual. Ahí está. Y luego hay 3 modos para que vuele este avión. Así sin levantar, o sea, este es para que vaya recto. Si le levantas estas dos, va a ir hacia arriba y tal vez te regrese por arriba o se vaya derecho. Y el tercero es el boomerang, que solo le debes que aflojar una así. Estamos ya afuera en la calle, vamos a probarlo. La forma de que se debe que aventar este avión es del lado y se va a dar la vuelta o tal vez se caiga por el viento. Por eso lo deben hacer en un espacio grande pero con muy poco viento. Entonces vamos a aventarlo. Ahí va. Bueno, esa cayó ahí al suelo. Pues aquí estamos con el avión que hicimos hace ratito. Entonces este es el que vuela alto. Ya vieron que le doblé las 2 puntas como si fueran dientes, como colmillos de vampiro. Pues vamos a volarlo. Vamos a esperar un momento porque hay mucho viento. Entonces ahorita que se calme lo vamos a aventar. Ya está. Ya, 1, 2, 3. Pues ya estamos con el tercero, que es el de recto. Pues vamos a aventarlo. Este sí lo pueden volar contra el aire o con el aire, pero les recomiendo más con el aire porque se lo lleva. Entonces vamos a aventarlo.